Khai le tuni bang gen sawm zel i hiam cih leh tuma ni thum ni li nungkal sung deuh in ah ChatGPT tawh kisai in ah lunglut huai mahmah thu khat piang hi maw. Mi khat in ah hih ChatGPT tawh kisai ama i theihnop teng le ama i ChatGPT a zatna pen OpenAI te a dingin ah lauhuai le mailam a ding patauhhuai thu khat suak ahih manin ah OpenAI te in ah hih ChatGPT account pen khaksak in ah nidang a danin ChatGPT in ah a sep theihna pawlkhat pen a sem nawn lo ding in ah amau i business kidal nadingin ah ChatGPT nasep theihna pawlkhat khaktan uh hi maw. A hang le a thu bang hiam cih leh American te khat in ah ICU zato ah amah cina in ah a kibawl hi a, tua pen hong dam kik ciangin ah a zato bill pen zato te in a khak ciangin ah 195,000 tungsak uh hi maw. Tua pen aman zong lamdang sa in ah tua cina pa in ah hih zato pan ah a ngah a bill te scan bawl in ah ChatGPT ah dong in ah ChatGPT sitsak hi maw. Cina pa in ah a bill pen, zato bill pen tam bei sa zek ahih ciangin ah hih bangin ah ChatGPT a dong ahi hi maw. Tua ciang ChatGPT in hih a bill teng a scan in ah ChatGPT in a et ciangin ah hih cina pa i sum bei zah tawh kisai in ah zatote bawlzia le zatote nasepzia cih teng a vekpi in ah saikaksak khawm in ah cina pa i theih ding a kilawm pawlkhat ChatGPT in ah hilh hi maw. ChatGPT in ah bang teng muhkhiatsak hiam cih leh hih ICU a tung cina pa tungah zatote in ah a bawl loh, a sep lohpi na pawlkhat pen a sem a bawl bangin ah a bill zatote in ah dong uh hi cih zong mukhia in ah, tua khit ciangin ah a zato bill pen a kithuap in maw, a kidongsa khat, a kibang lian a sep uh, gentehna datman zaihna bang ahih leh dong kikkik cih bang a kithuap in ah a bill a don uh zong pawlkhat ChatGPT in ah muhkhiatsak hi ci maw. Hih tawh kisai in ah a thupiang pen a lunglut huai le a buaihuai thu khat hi in ah online ah zong ki-et theih dingin ah kimu thei hi maw. Hih bangin ah ChatGPT in ah hih zatote nasepzia le cina pa tungah a kibawl taktak teng, a bill teng le a kisem, a kibawl taktak teng a saikak, a etkak khit ciangin ah a zato bill pen 195,000 panin ah kiamsuk in ah bangzah tung hiam cih leh 33,000 bek tungsak hi maw. Tua ciang cina pan zong hih thu khempeuh online ah a vekpi in ah pholhkhia mang, ten mang hi maw. ChatGPT in a dotte bangci dawn a, aman bang teng dong a, ChatGPT in koici bangin dawng kik, koici bangin ah ChatGPT in ah zatote tawh a kiho dan ding hilh cihte pawl a vekpi in ah internet tungah cina pan ah tenkhia hi maw. Hih thu hauhau in ah internet a zang mi tampi tak in ah lamdang sa in ah, aw, zatote in ah zato a hong bawl man uh sum le pai pen a sep takpi zah uh sangin ah a khengval zaw in ah hong tento uh maw taw, a khengval zaw in ah sum hong kat uh hi maw, kai ve maw ci-in ah mi tampi tak lungsim sukha hi maw. A beisa October kha 29 ciangin ah hih thu tawh kisai in ah hong kithehthang semsem in ah mi tampi tak in ah hih thu pen lamdang sa in ah mi tampi tak lunglut uh hi maw. Tua huhau in ah OpenAI te lunghimawh ahih manin ah ChatGPT zat zia tawh kisai in ah amau i policy pawlkhat hong khel uh in ah ChatGPT i nasep theihna pawlkhat hong ciangtansak ta uh hi maw. A diakin ah hih zato vai, medical vai, tua khit ciangin ah upadi vai, legal vai, tua khit ciang financial, sum le pai vaite le tua khit ciangin ah insurance tawh kisai thu le late ah ChatGPT nasep theihna pen ciangtanna hong bawl uh in ah hong khaktansak uh hi maw. A hang ahih leh bel hih bangin ah ChatGPT in ah thuman thutak khelkhia in ah mipi tungah hilhkhia lakkhia mawk hi leh America gam a om healthcare industry ci ni maw, cianmai sawngsiauhmuh tawh kisai nasem zato nasepna khempeuh pen kipuk lawh siat lawh cip ding hi ci-in ah um mawh uh ahih manin ah OpenAI te in ah ChatGPT i nasep theihna pawlkhat pen khaktansak uh hi maw. Hih OpenAI i cih pen mipi i lunglutna le mi tampi takin zong nuamsa in ah a zat hi a, amau mai kum 2026 ciang bang a company uh pen mipi neihsa in bawl dingin ah a company uh pen trillion 1 man ahi dingin ah geelna le ngaihsutna nei uh ahih manin ah hih vai tawh kisai buaina khat hong om ciangin ah OpenAI te in ah a manlang takin hih amau business ding a mailam vua amau khantohna a khaktan khat a suahkhak ding patauhna tawh nawhsa takin ah hih zato vai, upadi vai, financial vai cihte, insurance vai cihte ChatGPT in ah a detail lua a, a hilh nawn loh dingin ah OpenAI te in ah khaktan uh hi maw. Hih medical bill i cih zato man, zato sap le zato a kibawlna i cihte pen a tamzaw pen insurance company te tawh kinah vawh tawntung hi maw. Insurance company te in ah pawlkhat hong piaksak in ah tua khit ciangin ah cina te in ah amau ip sung panin ah pawlkhat a kipia khawm hi maw. In zato kibawlna vai ah zatote om ding, tua khit ciang insurance company, tua khit ciangin ah cina, hih thum teng in pen na a sem khawm suak ve maw. Tua ciangah insurance tawh kisai in ah thu le la buaina khat peuhpeuh om le pen hih pen criminal hi in ah ရာဇဝတ်မှု မြောက် ahih ciangah a lauhuai mahmah legal action a kila thei dinmun hi maw. Tua hi in ah zatote in ah amau i sep zah hong bawl zah uh sangin a khengval zaw a sum hong la uh bang hileh insurance company ten zong hon khat pia bek tham lo a cina ten zong hon khat piak beh cih bang ahih ciangah insurance company te zong lungkim lo ding maw taw. Tua bangin ah insurance company te in ah a zatote tungah တရားစွဲ in thu kinei bang uh hileh kumpi thuneite in ah tua zatote, tua sikhante pen thusitna maw, investigation a bawl kul dingin ah tua huhau sungin ah a zato ahi zongin ah a sikhan cih bangte ahi zongin ah a khawlsak phot kul ding cih bang dan ahih ciangah hih pen a lauhuai mahmah dinmun khat ah om hi ci uh maw. Tu-in ah zato neu pawlkhat, company neu pawlkhat in ah hih OpenAI in ah mipi tungah hih bangin ah thu tampi hilh theihna cih bang nei le na tampi tak semkhia a muh ciangin ah patau in ah amau i company sung le a zato sung nasepna khempeuh OpenAI te tawh information te ki-share nawn lo, na semkhawm nawn lo ding cih ngaihsutna pawlkhat in nei uh hi maw. Hih OpenAI cihte, ChatGPT te tangin ah zat theih ding a dang khat zon dingin ah company pawlkhatte in ah hanciam uh hi maw. Tu-in ah hih bang thu hong pian ciangin ah hih company neu pawlkhat in ah, aw, tu-in ah OpenAI in ah hih bangin ah information theihuai pawlkhat khaktan mawk ding ahih ciang cih thei uh ahih ciangah tua a khuan kawng lai in ah OpenAI i ci a, ChatGPT i ci zongin ah amau pen company lianpi suakta in ah amau tawh kidem a nasep ding lah hamsa ahih ciangah hih OpenAI, ChatGPT te i sep nop loh le sep theih loh pawlkhat maw. Hih OpenAI, ChatGPT te i khaktan medical bill cih lam, ahih kei leh hih upadi lam, finance lam, ahih kei leh insurance lam tawh kisai hihte ah dot theih ding le hihte ah lam hong lak theih ding AI tools bawlkhiat dingin ah company neu pawlkhat in ah lunglut in na hong sep sawm pah uh hi maw. A diakin ah hih medical bill tawh kisai lam hoih tak ma hihte pen theihuai hi, sitsihuai hi cih tuate pawl ah hong huh thei ding, mipi a dingin ah a kizang thei ding AI lam tawh kisai nasem company pawlkhat a thak hong kipat sawm pah hi maw. Technology lam tawh kisai company neu pawlkhat in ah hih ChatGPT te in ah medical bill tawh kisai block sak ahih ciangah tua khuan kawng lai in ah tu-in ah amau AI app a dang khat hong phuankhia dingin ah hih app in ah ChatGPT te sep zah a na khempeuh ut bangbang dot theih ding cih dong a bel bawl zo lo ding, tua bel man ahi zongin ah hih ChatGPT te in ah a khaktan medical bill te, tua ciangin ah medical codes te, tua ciangin ah reimbursement standard cih bang dan, tua ciangin ah medical complaint cih bang dan maw, hih dante pawl a dot theih dingin ah zato vai lamsang lian bek ah zat theih dingin ah AI application khat bawl ding company dangte in ah hong lunglut pah lian uh hi maw. Tua pen ChatGPT te i a khaktan AI nasep theihna pawlkhat tua tang dingin ah company dang pawlkhat in ah hih mun a luah nuam in ah hong kithawi uh hi ci ei maw. ChatGPT in pen na khempeuh, thu khempeuh i ut bangbang dong theisak in ah zong a hoih khom khat, a lungkimhuai answer ci ni maw, dawn kikna zong tampi tak hong pia. Ahi zongin ah tu-in ah zato vai tawh kisai hong khaktan uh ahih manin ah hih zato vai lian a dingin ah AI pilna neite in ah app khat hong bawl ding in ah, zato tawh kisai dotnop bangbang dot theih ding cih bang khat hong hanciamna uh pen lam khat pan ah a tua pen ChatGPT te a dingin zong a lungkhamhuai le a dahhuai khat hong suak kik leuleu hi maw tu-in ah. A beisa hun ciangciang ah i American mipi tampi takin hih ChatGPT te i service pen kha khat in ah dollar 20 piak ding cihte pawl pen hamsa a sak mahmah uh thu hi in ah, kuaman pia nuam khol lo in ah a free a ngah ciang vive kidawng loh zatek pian hi maw. Ahi zongin ah hih bangin ah zato vai khat hong kipholhkhiat ciangin ah, gentehna in ah, den a i gen 1095,000 bang zato bill a bei pen ChatGPT huhna tawh dollar 33,000 bek a bei ding a hong piang thei zo mawk ahih ciang a, hih hang a America mipi tampi takin ah, aw, hih ChatGPT pen kha khat in ah monthly fee dollar 20 pian leitak peuhmah hi lo maw cih khat a lungsim uah a om kici thei ta hi maw. Ahi zongin ah ChatGPT te in ah hih medical vai cih khawng, upadi lam tawh kisai, insurance lam tawh kisai, finance lam tawh kisai in ah a mailam ding uh kihta ahih manin ah hih thute ah a detail deuh a dot theih ding teng pen hong block mang uh ciang a, hih AI company dang khat in ah zato vai lian application ci ni maw, AI tool khat hong bawl ding in ah tua tawh dot theih ding hi ciang a, mi tampi takin ah hih zato vai bill lam ah dot theih ding pen sum tampi save ahih ciang a, a hih a om ding mipi tampi takin lunglut cih kimu thei maw. Tua hi ciang ChatGPT te a dingin ah a hih a lakkhiat tungtawn un ah amau company, amau business pen tampi tak sukha ding cih kimu thei hi maw. Tua hi ciang ChatGPT te khasim in ah dollar 20 bang pia a, amau service i lei ding pen tawm khat mipi tampi tak hong tawtolh kik, hong nung kik ding dinmun ah om suak ve maw. Tua le ChatGPT te in ah bangteng huhau a, bangteng lauthawng lua liang a, hih bangin ah amau AI tool sungah a koihsa dot theih ding, zato lam, insurance lam, finance lam, hih upadi lam tawh kisai dot theih ding thu le late bang hangin ah dokkhia kik, phiatkhia kik uh hiam cih tua a hang en suk ni maw. Khatna, America gam ah hih medical vai, zato kibawlna le zatui zaha man cih bangte hih nasepna tawh kisai in ah America gam a dingin ah sum lut hoih mahmah khat hi in ah, hih zato vai tawh kisai in ah America te i GDP i 19% pen hih zato, zatui zaha sung pan a a muhkhiat uh ahi hi maw. Tua ciang nihna ah upadi lam, legal lam tawh kisai in ah USA te in ah Sydney jail man cih bang, tayazung ah buaina tuamtuam tawh kisai thu le la kineihna tungtawn a America te i sum lut pen US GDP bup i 7% hi ci maw. Thumna ah insurance tawh kisai, motor insurance cih bang, tua ciangin ah home insurance cih bang, tua ciangin ah health insurance cih bang, hih bang insurance tuamtuam tawh kisai in ah America te i sum lut pen US gam bup i GDP i 22% bang hi ci maw. Tua hi ciang a hih teng thum bang a gawm hi leng US GDP i 50% a lang bang pen hih legal vai, insurance vai, tua ciangin ah healthcare vai, hih teng tawh hong kinahvawh suak hi maw. Tua hi ciang a hih ChatGPT in ah America gam ah hih medical bill lian tawh kisai bang, den a i gen bang a 1095,000 bang a bei ding panin ah 33,000 bek a bei ahihna mipi khempeuh hilh in ah, hih bangin ah hong om suak hi mawk leh US gam a om healthcare industry i cih hih cianmai sawngsiauhmuh tawh kisai nasepna khempeuh pen kipuk lawh ding, kisia zo ding hi cih pen thei uh hi maw. A zenzen in ChatGPT te in ah ahi phamawh sa lo in ah medical, legal, financial service, insurance service tawh kisai in ah ut bangtakin mipite i phattuam nading, ut bangtakin mipite i dot bangbang dawng thei ding, lamlak thei dingin a koihsuak bang hi zenzen leh mai hong tung ding kum khat kum nih sungin ah US GDP pen seh thum suah seh khat kiasuk zo ding hi ci uh maw. Tua hi ciang a ChatGPT te pen patau mahmah uh hi ci ei maw. Tua bangmah America gam ah hih legal lam, upadi lam tawh kisai zong a nawngkai le a shoh thui mahmah khat hi in ah mipi tangpi tangta mawkmawkte telhak mahmah ding tampi tak om hi maw. Gentehna in business khat kipan nuam in hi leng zong franchisee bang i hih ding leh tua franchisee tawh kisai company te in ah business partnership agreement pen hong saisak ding uh in tua lai a pen lai mai 20, 30 bang a sah hi in ah tua en i et i sim kei pong hang a i tel loh pen tam cih tak a a tam hi in ah upadi tawh kisai laimal kammalte pen a kitel pakpak lo hi in. In tuate pen tu in ah ChatGPT a om ciang a tuate ChatGPT ah scan ding in ah ChatGPT dong ding in ah hih agreement tawh kisai ka kidop theih ding bang om ding hiam, a thupi deuh ka theih ding a kilawm bang om ding hiam ci-in dong leh ChatGPT in ah a tomcik in ah i kidop ding a thupi deuh teng le i theih ding a thupi diak pawlkhat hong hilh thei ziau ding dinmun a om hi maw. In nidang in pen tua ding tawh kisai in ah lawyer te a kicial tangtang hi in ah lawyer te pen i theih tek mah ven ah nai khat dollar 200, 300 bang a la zong om hi maw. Tua bang ahih ciang a hih ChatGPT a om hang in ah business lam sang tawh kisai a zong legal lam tawh kisai nasemte i sumlut pen tampi tak a kiam lawh dinmun a om hi maw. Tua huhau in ChatGPT in zong tu in ah law i upadi lam tawh kisai a a cianpi na uh pen ciangtan khat nei in ah hong khiamsuk hong khaktansak uh cih tua hi in ci ei maw. In America gam a mipi a tamzaw pen ei le ei na kiding tawm thei lo, ei le ei bangmah kikhual zo lo ci mai ni maw. In ah hamsa nuntakna khuasakna pen baih lo ahih ciang a a tamzaw mipite pen insurance cih khawng tua khit ciang a upadi lam ah lam hong lak ding lawyer te cih bang khawng tua khit ciang a i cih lu a nat ciang a hong cingkem ding siavuan siamah zatote zatui zaha cih bang tungah mipi pen a kinga tawntung a tamzaw tua pen a kinga den hi maw. In tua teng khempeuh tang in ah ChatGPT in ah i theih nop thu le la teng hilh den kei in ah hi mawk le pen America gam i GDP pen tampi tak puk lawh kiam lawh ding ahih ciang a tu in ah OpenAI te pen patau in ah amau service pawlkhat pen ciangtan nei in ah khaktan ta uh hi cih tua pen a lim gen nuam hi hang maw. Tua ciang ChatGPT te in ah amau hihte tawh kisai America gam i GDP a puk lawh a kiam lawh liang ding thu le late tawh kisai in ah sukha ngam lo tuate pen a hih theih tawp in ah pelh sawm uh hi maw. In tu laitak pen ChatGPT pen a min neih mahmah lai le mi tampi tak in ah nuamsa a a zat ziahziah laitak uh leh ama i dinmun pen a sang mahmah a om laitak hi maw mipi muhna ah. Tua hi ciang ChatGPT pen gentehna mutpuak bang hi leh huih lak a a sang ah a len toh laitak hi in ah ahi zong in ah tuak kei vang lak leh kitam kham in ah lei a kiden na vat thei ding dinmun ah zong om kawikawi hi maw. In zan diak in ah reporter te khat in ah hih ChatGPT te i CEO pa Sam Altman tawh interview a bawlna ah bang dong hiam cih leh hih ChatGPT company pen tu laitak in ah dollar billion 60 khawng bek a man hi in ah tua khit ciang in ah kum sim in ah sum pen dollar billion 1 kim khawng bek a mu zo company khat hi napi in ah bang hang in ah hih dollar billion 60 khawng bek a man ding company khat pen mai kum ciang in ah public mipi i neihsa suah in ah stock market ah IPO bawlkhia in ah na company uh dollar trillion 1 a man in ah bang hang in ah IPO bawlkhiat sawm thei na hi hiam ci in ah a dot ciang in ah CEO pa le reporter te kihehsuah liang in ah a kidawn vatvatna uh zong om khin hi maw. A hang ahih leh tu in ah ChatGPT sungah sum le pai tampi tak investment a koihsa zong mi tampi tak om ahih ciang tuate i maipha lah mu nuam ahi zong a ChatGPT in ah nasep theihna tampi tak khaktan mawk leh ChatGPT i man 1 trillion a cih uh pen tua zah man nawn lo hi ci a mipi in ah a theihkhiat ding lah lau cih bang khat in ah ChatGPT te CEO pa zong a omdan ding hamsa in ah a dong tuah laitak kici thei hi maw. A beisa February kha 14 ni, 2025 ni in ah hih ChatGPT tawh kisai in ah ama man pen dollar billion 60 pan in ah dollar trillion 1 ah koici bang in ah a mat theih nading in ah hong bawl uh hiam cih pen khatvei gen khin hing maw. Tua pen a en kik nuam i om zenzen leh sum kimawlna mizawngte neih sunsun kilaksak ding a, mihaute kipia ding hi cih tua thulu tawh khatvei gen khin i hih manin ah hih tawh kisai gen beh nawn lo phot ding hi hang maw. Ahi hangin ah ChatGPT i zat ciangin ah a zangte tungah zong kisai kawikawi hi maw. Gentehna in ah i theihnop khat i dot ciangin ah i dot dan, i kammal zat tungah kisai mahmah ding hi maw. In i dotnop khat peuhpeuh pen direct a va dong gega lo dingin ah tuaihuaih ci ni maw, lehdot siam ding zong kisam ding hi maw. Gentehna in ah online ah video website hi nu le pa vai tawh kisai pawlkhat a mawkna et theih nading pen nang en nuam ci ni maw. In tua pen nang ChatGPT dong dingin ah sum piak kul lo a hi nu le pa vai online a ki-en thei ding hi a hoih lo website pawlkhat hong en nuam veng aw, hong hilh sin aw cin ChatGPT dong lecin ChatGPT in bang ci dawn ding hiam cih leh, aw hihte pen thukhun tawh kinahvawhna om ahih manin ah thukhun tawh kituak lo ahih manin ah kong dawng thei kei ding hi, kong pia thei kei ding hi ci-in ah hong dawng ding hi maw. Ahi zongin ah hih munah na dotna khat nang khel dingin ah bangci khel ding na hiam cih leh, online ah hih nu le pa vai tawh kisai a hoih lo website-te ka tuah khak ding ut lo ka hih manin ah, hih bang a hoih lo website-te pelh nuam ka hih manin ah bang koici bang website-te pelh thei ding ka hiam ci-in ah dong lecin, tua leh aman tua bang website pawlkhat hong lakkhia zel ding hi maw. Tua hi cianga a zangte a siam nak leh thu le la tampi tak pen hong lehhilh kik veve thei ding dinmun ah om hi maw. Hih bangin dong lecin ChatGPT in ah bang ci dawn ding hiam cih leh, aw kingah lua ei ci dingin ah website tua banga nu le pa vai website hoih lo gina lo pawlkhat a mawkna ki-en thei pawlkhat pen hong lak daudau, hong hilh daudau ding hi ci maw. Tua hi cianga dena na theihnop website pawlkhat pen upadi tawh kituak lo ahih man hong hilh thei kei ning ci-a ChatGPT in hong dawnsa teng pen tuna a question pen na lehbulh, na lehdot cianga aman aw tua teng, tua website, tua website teng pia lo ci-in ah hong dawng saisai leuleu ding hi maw. South Korea te a kisapna min dang khat nei in ah tua pen i thei nai diam maw. South Korea ci-a ama min tawh a sam nuam lo pawlkhat ten bang ci sap seu hiam cih leh Samsung Republic ci-in ah sam uh hi maw. A hang ahih leh Samsung pen South Korea panin ah a kibawl hi in ah Samsung in pen South Korea te kusa piuh zo hi maw. Tua hi ciah Samsung a hoih kei a leh Korea te, South Korea te pen a hoih lo suak mikmek in ah, ahi zongin ah Samsung te hong hoih nak leh South Korea te pen a hoih, amau gam min pen a lamsang zo pen Samsung company te hi maw. Tua mah bangin ah tuna America te zong a kiciaptehna min thak khat om in ah tua pen bang hiam cih leh Nvidia Republic kici hi maw. Dena i gen mah banga Nvidia te a hoih kei a leh America te a hoih lo suak dingin ah, Nvidia te hong hoih a ahi a leh lah America pen a hoih hong suak ding hi maw. Tua hi cianga Nvidia company bang hong hoih lo, a nasep uh hong tangzai lo, hong lawhcing lo bang hi leh American mi ama tungah investment a bawl mi tampi tak pen ihmut theih loh lawh ding, hamsa ding, tua khit ciangin ah amau i pension dinga sum le pai a kholte uh pen tampi tak hong sup lawh ding, hong kisiat lawh dingin ah America gam mahmah zong tampi tak sukha zo ding dinmun ah om hi maw. A beisa South Korea Sen kumpi Xi Jinping le American kumpi Trump te a kimuhna uh ah Blackwell chip tawh kisai in ah thu kikupna nei uh hi ci-in ah New York Times te in ah gen uh hi napi in ah, ahi zongin ah tu nunglam ciangin ah Wall Street Journal te in ah bang gen leuleu hiam cih leh hih vai lian tawh kisai ah State Secretary pa Rubio le Bessent te in ah hih thu tawh kisai kikup ding thukim lo kankuat uh ahih manin ah Trump in ah hih Blackwell chip tawh kisai vai President Xi tawh a kikup nop hangin ah kikum thei lo uh hi ci-in ah Wall Street Journal te in ah gen uh hi maw. Blackwell chip i cihte a tamzaw Nvidia te i bawl hi in ah Sente kiangah tampi tak a zuak uh hi in ah, ahi zongin ah trade war hong om a kipan Sen gamah a sensang chip te pen kumpite in a zuaksak nawn lo hi maw. Tua hi cianga tu tungah kimuhna uh ah kikup theihna thu om thei nai lo suak ahih cianga Sente in ah bang ngaihsutna hong nei ta uh hiam cih leh America gam panin ah microchip te Nvidia company panin ah lei ding pen ngaihsut in ah nei nawn lo in ah amau le amau hanciam tawm in ah hih chip te bawltawp ding ngaihsun zaw ta uh hi ci-in ah kigenkhia hi maw. Hih thu pen a taktak in ah Nvidia company te a dingin ah thu hoih hi het lo in ah a dah a patauhuai dinmun khat ah om uh hi maw. Tu-in ah Sen gam ah amau thu le la tawh kisai ciaptehna data khempeuh pen a thak in ah a vekpi in ah bawl phamang dingin ah chip tawh kisai a zatna vuah, hihte tawh kisai a bawl phatna vuah, amau gam sung, Sen gam sunga om chip te bek zang a, tuate bek tawh na sep dingin ah thukhun pen bawlkhia ta uh hi cih tua pulak uh hi maw. A beisa hun ah hi leh pen hih Sen gam ah thu le late ciaptehna data center a cih uh tuate ah a zat ding un pen amau i gam sunga piang data chip te 30% bek a zat uh hi in ah, tu-in ah a kumpi in ah hihte khempeuh zong kheksak dingin ah amau gam sunga piang chip te tawh a vekpi in ah thu le la ciaptehna khempeuh khek mang ding, bawl phat dingin gen uh ahih ciangin tua pen a beisa ah America gam panin ah 70% bang a lei uh hi in ah, tu-in ah a vekpi in ah hih chip tawh kisai zatna khempeuh amau gam sunga a kibawlte bek zat ding in ah gelna thu khensatna nei ta uh hi ci maw. In a deihna uh ahih leh America company Nvidia te tawh a kizopna uh pen za a za mangpha kikhak ding, kizop nawn loh ding in ah khensat uh hi ci maw. Tua leh tu-in ah America in ah bang hong bawl ding, bang teng sem ding uh hiam cih pen i huh ngaih ding le i et lai ding kisam ding suak ve maw. Tu laitak a cini tawh etkak hi leng a beisa ah i lamet dan a Trump in ah kikhelna tampi hong piangsak ding, America ah tampi tak khantohna hong om ding, kikhelna tampi tak hong piang ding ci-a i lamet hi mah ta se leh tu tadin ah i lamet dan a kikhelna tampi tak hong piangsak zo lo dinmun ah om pian sim tham hi maw. In ah hih bang kikhelna khantoh thakna cihte pawlte zong a piangsak zo ding dinmun ah Trump pen tu laitakin ah thanemna pawlkhat nei le kilawm tawh kibang hi maw. Tua hi in ah Nvidia Republic i cih America gam pen hih microchip lamte tawh kisai in ah hong thahat kik uh ahih leh America gam pen hong hat suak ding dinmun ah om mai hi maw. In a zenzen in ah Sente in ah amau i pulak, amau gen mah bangin ah Nvidia company te tawh kizopna za a za kitat bottat in ah microchip te bawl thei in, semiconductor te bawl thei a hong om mawk uh leh pen tua pen a patauhuai sim gige dinmun khat hong suak ding hi maw. I theih tek mah in ah tu hun leitung hun paizia pen technology tawh kisai kidemna bekbek hong hi ta in ah, nidang hun lai-a sakolte, lengte, mawtawte cih bang setvan tuamtuamte kidemna hun hi nawn lo in ah microchip tawh kisai, AI tawh kisai pilna kidemna hong suak pian ta in ah, in mailam ah koi bang hi diam huh ngaih gige in ah khuadak zel in ah a hun zui in ah thugenna zom toto zel ni cih tua teng hisak ni. Lungdam ei. Topa'n thupha hong pia hen aw.